Che apurahéi, nde rejeroky, ha'e osapukái. Aipuru aína ñe'ẽtéva tee. Ág̃a katu ha'éramo che, che porã, nde, nde yvate, ha'e, ipiru. Aipuru aína ñe'ẽtéva teróva. Ha ha'évo che romuña, nde che inupã, aipuru aína ñe'ẽtéva térãranguéva. Ñane mbo'epy ko árape ha'e hína ñe'ẽtéva ñemohenda imosusũ rupive. La clasificación del verbo según su conjugación. Ñe'ẽtéva ñemohenda imosusũ rupi jaguereko mbohapy. Peteĩháme ñe'ẽtéva tee, verbo propio. Ko'ãva ha'e umi ñe'ẽ rapo ñe'ẽtéva ikatúva ñamosusũ ñe'ẽpehẽ avaite ha papapy rehegua ndive añónte. Ha opyta péicha, ja'éta peteĩ ñe'ẽtéva jurugua tenonde, ha'éva purahéi ha umi ñe'ẽpehẽnguéra ñamosusũvo opyta, Che apurahéi, nde repurahéi, ha'e opurahéi, ko'ãva papyteĩme, singular. Ko'ág̃a ñañepyrũta papyeta, plural. Ñande japurahéi. Ja'ékuri ñane ñe'ẽrapo ha'eha jurugua, iporãmo jaipurúta ñe'ẽpehẽ ja. Ñande japurahéi, ore ropurahéi, peẽ pepurahéi, ha'ekuéra opurahéi. Ñamboty papyeta. Ko'ág̃a jaipurúta peteĩ ñe'ẽtéva tĩgua, hyapúva ñane tĩ rupi, ha'éva ñemu ha opytáta hína péicha, Che añemu, nde reñemu, ha'e oñemu. Papyteĩme. Papyeta jaipurúta ñe'ẽpehẽ ña, ñane ñe'ẽrapo ha'e rupi tĩgua. Ñande ñañemu, ore roñemu, peẽ peñemu, ha'ekuéra oñemu. Ñamboty papyeta. Eipóramo ko'ãva ha'e umi ñe'ẽtéva tee ñamosusũháme ñe'ẽrapo ha upe ñe'ẽpehẽ avaite ha papapy rehegua oñondive ha upépe oĩma ñane ñemosusũ. Mokõiháme, ñe'ẽtéva teróva. Ko'ãva ha'e umi téra, tero, teroja, ñe'ẽteja, oñembohekoñe'ẽtéva ñambojoajúvo hese terarãnguete upe ñe'ẽpehẽ avaite ha papapy rehegua rekovia. Ha ñamosusũkuaa péicha, tenonderã jaipurúta peteĩ ñe'ẽteja jurugua, ha'éva piru. Che che piru. Nde nde piru. Ha'e ipiru. Ñande ñande piru. Ore ore piru. Peẽ pende piru. Ha'ekuéra ipiru. Ja'e pe térãrangue ha ja'ejo'ajey ñe'ẽpehẽ avaite ha papapy rekoviáramo ñambojoapývo hese ñane ñe'ẽ rapo térava. Upéicha jave jaguereko hína ñe'ẽtéva teróva. Ko'ág̃a jaipurúta peteĩ ñe'ẽ rapo tĩguáva, ikatu hag̃uáicha ñahendu mba'éichapa opyta. Jaipurúta hína porã. Ha ja'ekuaa, Che che porã, nde ne porã, ne, ndaja'éi nde nde porã, ne, pe ñane ñe'ẽ rapo ha'e rupi tĩgua. Nde ne porã, ha'e iporã. Ñande ñane porã. Ore ore porã, peẽ pene porã, ha'ekuéra iporã. Ko'ápe ñamboty iporãmo ñe'ẽtéva teróva rehegua techapyrã. Mbohapyhápe jaguereko umi ñe'ẽtéva térãrãnguéva. Ko'ãva niko ha'e umi ñe'ẽtéva tee ñamosusũva térãrãnguete ndive moĩmbaha mbohasapyrévaramo, ha ikatu ñamosusũ avaite peteĩha ha mokõiháme, umi térãrãnguete oñondive ndojokupytýi ñamosusũvo. Jahechamíta tenonderã peteĩ techapyrã juruguáva, jaguereko upépe ñe'ẽ rapo hecha. Ha ñamosusũvo opyta péicha, Che rohecha, nde cherecha, primera y segunda persona. Ñamosusũta avei techapyrã ñe'ẽrapo tĩgua ha'éva muña ha jahecha mba'éichapa opyta. Che romuña, nde chemuña. Eipóramo jahechakuaáma mba'éichapa ojeipuru hína ko'ã ñe'ẽtéva téra rãnguéva. Ha ajépa ndahasyiete ñanembo'epy ko ára pegua. Eremíkena chéve mamo guivépa rehecha ko'ã ta'angamýi, ha mba'épa ambue mbo'epy reipota ñambosako'i og̃uahẽ hag̃ua ndéve. Aguyjevete che moirũ rehe.